Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphan, munata jila kullaka, khitinakatix aka alwatanxa siempre suyapxta Radio Tercer Éxodo, aka aski programa, kawkhantix Diosan arunakapa apantan taqi jumanakataki. Munat jila, munat kullaka, mayampis, mayampis saniwayapxsmaw, aski alwakiphanay. Kunjamakis qhantatipxta? Walikipachaw seguramente. Ukhamax kusisiñawa. De repente mayninakax también llakitarakistan, porque aka uraqinx utjapunirakiwa llakisiñasa, jachañasa, bueno, kusisiñasa. Jay ukhamakiw jaktanxa, aka pachanxa. Janipuniw sumakamakipunïkit, ni jan walikamakipunïkis. Siemprepuni utji uka payaxa, ¿no? Jay ukhamaw Diosan arupans qillqata kamachañanisa, Diosan yanapt'apampix todavía mistasktanwa mä semanampis. Diosax yuspagaratäpan ukhamaxa. Aka alwatanxa arumt'araktanwa hermanos de Huancané, Huancané uksankiri jila kullaka, kawkha comunidadanakan jumanakax ist'asipkta, sapa sábado willkta qhantatinaka, Radio FM, ¿no? Radio Red Huancané uksa tuqi. Waliki, waliki, arumtanipxsma jumanakaru, Señor Jesucriston sutiparu. Jumanakan jilatam hermano Lino, siempre apanisina, aymar laxratha, Diosana arunakapa. Diosan arunakapa, kunja kusisiñas. Diosan arunakapax wiñay jakañawa. Diosan arunakapax wiñay jakañ t'ant'awa, wiñay jakañ umawa. Janiw armasïtat siempre jumax ist'aña aka programa, ist'aña Diosan arunakapa. Ukhamaraki aka alwatanxa janira todavía ukham arumt'akasinxa, nayraqatxa aski sumarakiwa Dios awkiru jak'acht'asiña aka radio tuqi, oración tuqi, oración tuqi. Uka oracionaxay importantïchix Diosamp parlt'asiñataki, Diosat mayt'asiñataki, jupax aka alwatan yanapt'istpan ukhamaxa, Diosaru jak'acht'asiwayañäni aka radiotpacha. Kawkhanktatix jumaxa, ukkhatpach jak'acht'asirakim alaxpach Dios awkiru. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagarsma, jumax todavía mä semanampis irpsusipkista, mä alwampis qhantatayasipkista, aka sábado willkta qhantatina. Seguramente walja wawanakamaw niya sartasxapxi. Janchi samart'awit. Señor, taqi jupanakaruy bendist'am, inas mayninakax niya trabajor mistxapxarakchi. Yaqhipanakaxa sábado urunakax chika urkamaw trabajasiraki. Yaqhipanakax janiw trabajxarakiti. Jay ukham diferente trabajonakaw utjix. Ukampis Dios Tatay, taqinit jumax amt'asipxita, khitinakatix jichhürux jakawinkapxchis, trabajonkapxchis, kawkha chiqanxay, inas mayninakax viajin, Señor jumax amt'asipxita, taqpacha wawanakamata. Aka alwatan Dios Tata, jumaru wal yuspagarsma, mayampis nayar permititamata, aka Radio Tercer Éxodo, uka cabinan jikxatasiñaxa, aka micrófono nayraqatan, arunakama arsuñataki, arunakama parlañataki, yatiyañataki, taqi khitinakatix suyapxi, taqi khitinakatix ist'apxañapa aka alwatanxa jupanakataki. Seguramente janiw taqinïkaniti, pero utjiw maynis, paninis, kimsanis. Oh, gloria a Dios. Arunakamaxsiw khitinakatix awtjatäki, pharjatäki. Gloria a Dios. Señor, gracias. Yanapt'itay aka alwatanxa. Jumay textonaks uñacht'ayit, jumay lakaxs usma. Dios bendito enteramente, jumaru katuyasma. Nayax simplemente mä instrumentoki akawjan uskt'asï, jumaw Dios arsüta aka lakax tuqi. Qawqha chiqanakantix utji aymar laxra parlt'asir wawanakamax. Taqi uka wawanakamar bendist'am. Ch'amañcht'am arunakamampi. Chuymanakapar qhanantam, amuytatayam, janis todavía maynix entiendki. Walja jilanak kullakanakaw utji, jaya maranak arkapxi, diferentes denominaciones, pero todavía janiw entiendkiti. Janiw todavía jupax totalmente convencitäkiti. Janiw totalmente katuyasktamti. Señor, jumax aka alwatan jupanakar chuymanakapar qhanantam arunakamampi. Gracias, Señor. Yanapt'itay ukhamaxa, aka maquinanak sumapach apnaqt'am, Señor, khitinakatix irnaq aka radionsa, tanto Radio Red Wankani uksa tuqinsa, jumax taqiniru bendist'am, ch'amañcht'am, janchinsa ajayun, Señor. Taqi ist'irinakarus ukhamaraki bendist'am. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpan. Bien, ukhamaxa, munata jilanaka, munata kullakanaka, janiraru mä q'uchumpi Diosar q'ucht'kasinxa, muntanwa arumt'añaraki aka alwatanxa. Janira Diosan arunakap liyt'askasinxa, munaraktanwa arumt'aña. Ukasti, khaya São Paulo, Brasil. Do Brasil, jay ukawjaru muntanxa arumt'aña, ¿no? Jisa. Uka Brasil markanxa portugués satächixay uka laxrax, ¿no? Ukaw parlasipxixa, ukaw uka laxrax brasileronakanxa, portugués. Pero ukampisa, waljaniw sarakispa, kunjamara jupanakast aymar entiendin sas, claro, janiw aymarx entiendipkiti, ni castellans anchx. Pero walja boliviano jilanaka kullakanakawa Brasil markanx jakasxapxi. Mayninakax 10 maranaka, 20 maranaka, mayninakax yasta 30 maranaka, yasta jupanakaxa jakasxapxi, qamasiwayxapxi Brasil markana. Diosaxa ukham jupanakatakix wakicharakchixa. Ukampis jupanakaxa Bolivia markat sariripxiya. Bolivianjamaxa mayoría uka jilanakawa, kullakanakawa aymar laxra parlasirix. Jay ukatwa jiwasaxa aka radiotpachax muntan arumt'aña, porque waljaninakaw ist'apxi. Kunapachatix pasirix Brasilankayatan ukhax yasta 40 jila jilanak kullakanakampi jikt'asintanxa. São Paulo lugaranxa, ¿no? Brasil. Entonces aka alwatanxa muntan arumt'aña, familia Javier jupanakaru muntanxa arumt'aña. Jilata Juan Javier, kamisak jilata, jumax yasta aka urunakax Brasilnxa jikxatastaxa. Jumax wawanak tumpt'iriw purt'araktax, walikiskiw ukaxa. Kullaka Herminia, ukax esposapa. Jumanakarupi arumt'anipxsmaxa. Hermano Juan Javier, Dios bendispan, waliq qamart'awayäta. Brasil, São Paulo kawjana. Ukhamaraki kullaka Herminia. Jumas Esposomamp chika. Bueno, tiempo thikipana, ¿no? Wakisi ukhamax. Qamart'anipxam. Ukhamaraki Brasil, São Paulo ukanx wali jach'a iglesiaxa utjchixa. Patakanakaw ukanx tantasipxi. Jumax ukawjarux siemprepuni purt'araktax. Wawanakamamp chik, Dios bendispan. Jisa, jisa, jumax arumt'atawa taqi jilanakarusa. Partixata Brasil markan. Ukhamax arumt'araktanwa kullaka Benita Javier, Juan Javier jupana, wawanakapa. Benita Javier, Blanca Javier, Sara Javier, Rebeca Javier, Ramiro Javier. Javier kamakïchixay jupanakaxa. Ve, jumaxa taqpacha familia Javier jupanakaru arumt'awaytanxa. Jumax Diosax bendispan. Jumanakax jichhüruxa seguramente hasta qamart'asipktaw Brasil markana. Tullqanaka, tullqanakax ukhamarakixay khä lugarankchixa. Jilata Cleto, Cleto. Diosax jumarux bendispan. Fidel, Fidel Waranqa. Diosax jumarux bendicirakpanaya. Los demás tullqanakapa, inas jan sutinak amtasktant, pero taqiniru arumtanxa, taqiniru. Dios jumax bendispan, hermano Juan, waliq qamart'aniwaya. Wawanakamampi. São Paulo, Brasil ukawjana, Dios bendispan, arumt'awaytan ukhama. Ukapachparaki, y jilata Guido Choque. Jilata Guido, Diosax jumar bendispan. Jumarus arumt'aniraksnawa. Ukhamax familia Choque. Jupanakax también Brasil, São Paulo ukhankarakchixaya. Jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Dios bendispan. Familia Limachi, jupanakas ukankarakiwa. No, jilata Daniel. Bueno, Diosax taqpach jumanakar bendispan. Familia Limachi, familia Choque, familia Javier, familia Waranqa. Diosax bendispan jach'an jach'apa. Ukhamax ist'asipkakim, ist'asipkakim. Radio Tercer Éxodo, Brasil markana. Jisa, taqi programanaka ist'asipkakim. Jisa, yasta. Señor, oye mi canto, ukax mawk'ita samart'iwa, pause, pause, sasaw sapxixa jilata David, ¿no? Yasta, akat mä qawqha sabadonakar yasta mantarantanxani may kutimpi. Señor, oye mi canto, jumanakax suyasipkakitaw. Juk'ampi programanaka aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqin. Bien, ukhamax munaraktan arumt'añ Argentina, Argentina. Familia Cuela. Kullaka Cristina, kunjamakisktasa. Esposomampi. Ukhamaraki wawanakamampi, Carlos. Bueno. Jumax khaya lugaran qhatasiraktaxa, aka urunakanxa. Nanakax urasipkt jumataki, kullaka. Ukhamaraki esposomataki, wawanakamataki. Taqpacha familia Cuela. Dios bendispan. Hermana Cristina, Diosar katuyasim. Diosaw jumampini, Diosaw qullirisaxa. Diosaw jilir doctorax. Ukhamaxa, Argentina, Buenos Aires, jay ukawjitanwa. Jikxatasirakixa, uka familiaxa, jupanakax siemprepuni isch'uki. Dios bendispan istanwa. Ariel, Ariel. Ariel Aranda, familia Aranda. Kamisaki, jilata Ariel. Extrañapxsma jumaruxa, jilata Ariel. De todas maneras, urasipkt jumataki, seguramente jumax mamitamampi hasta. Kullaka Cristina jupampi hasta Argentina markan Diosar arkaskaraktaxa. Seguramente Dios bendispan. Ukhamarakiwa Argentina, Argentina, kullaka Agustina, familia Aruquipa. No, taqpach jumanakaru arumtanipxsma. Walik jumanakax isch'ukipxta juk'ampi. Paisanonakar awist'apxamay, seguramente walja paisanonaka utjixa, Argentina markanxa. Inas aka alwatanxa jan sutinak amtankstanti. Dios bendispan jumanakaru arumt'anipxsma. Altupata lugarata, Bolivia uraqita, Ciudad de La Paz. Ve, Dios bendispan ukhamaxa, aka alwatan ukhamawa arumt'awaytanxa, taqi khitinakatix ist'apxi Perú lugarana, Argentina, Brasil, Chile, Chile lugaran también, Antofagasta, familia Nina, kullaka Rosemary, esposopa, ukhamaraki kullaka Victoria, jumanakas arumt'atäpxtawa. Diosax bendispanay ukhamaxa. Aka alwatanxa ukhamax kusisiñawa. Diosan arunakapar puriñataki, mä q'uchu, mä q'uchu, Diosaru yupaycht'awañän mä q'uchumpi, kunja kusisiñas Diosaru yupaychiñax. Taqi ukhamax jilanak kullakanak kawkha chiqanakantix ist'apxta, provincias lugaranakana, Cochabamba, Santa Cruz, Oruro. Dios bendispan aka alwatanxa ukhamaxa. A ver, jilata técnico, uskt'awayamay mä q'uchu, mä alabanza, ukampi Diosaru yupaycht'awayañäni, ukatwa Diosan arunakaparu purirakiñäni. Yasta uranakax jalakchixaya. Dios bendispan ukhamaxa akaxaya, mä suma yupaychäwi. Qullqimas, qurimasa, tukusikiriwa, pist'añ urasaxa, kamacht'ätasa. Munat amigomasa, jaytan ukütamwa, janq'akï kutt'anxam, munat utamaru. Toda tu riqueza pronto acabará. Los fieles amigos te abandonarán. Deja el pecado, sal de la maldad. Vuelve a tu Padre, porque es Dios de amor. Vuelve, hijo mío, a tu Padre Dios. No sigas la senda lejos de su amor. Vuelve, hijo mío, a tu Padre Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas yusar q'ucht'añax. Kunja sumas uka q'uchux kutt'anxamay Dios Awkimaru. Munata radio ist'ikirinaka, tal vez jumax todavía sarnaqasksta Diosat jayana, utat jayana. Bueno, janiw janchi utat parlktant, jan ukax Diosaxa mä utarakiwa. Mä uta. Uka utana jiliristi Señor Jesucristo. Ve. Sitix jumax Diosat jayankstax todavía, Diosax jawsasktamwa. Aka tukuy tiempon jumax kutt'anxam, kutt'anxam. Diosar katuyasxam, Diosar katuyasxam. Diosax bendispan. Ukhamaxa, muntanwa Diosan arunakapa liyt'asiwayaña. Uranakax ratuki wali. A ver, mä qawqha versículonakaw liyt'asiwayañäni. Proverbios librota, ukatsti San Juan librompi. Uka qillqatanakatwa aka alwatanxa parlt'asiñän jumanakampi. A ver, nayraqatxa Proverbios capítulo 12, 12, versículos 11. Akham sasaw si castellano arunxa. Proverbios capítulos 12, 12, 12, verso 11. El que labra su tierra se hartará de pan. Amén. El que labra su tierra se hartará de pan. Mas el que sigue los vagabundos es falto de entendimiento. Dios bendiga su palabra. Diosax bendispan arupar. Aka mä textonkiwa, wali, wali aka textot parlsnax phaxsinaka. Pero urasax juk'akiwa. A ver, mayamp, mayamp liyt'awañäni. Yaqha texto, yaqha texto. Proverbio, paspa Proverbios, capítulos 28, versículo 19. Akham sasaw si castellanonxa. El que labra su tierra se hartará de pan, mas el que sigue los ociosos se hartará de pobreza. Wal wal ist'am, mayamp liyt'ani. El que labra su tierra se hartará de pan, mas el que siguen los ociosos se hartará de pobreza. Kunja llakisiñas uka última partex. Diosax bendispan. Ichaxa Evangelio de Juan. A ver, Machaq Testamentor ratuk thuqtawañäni. Evangelio de Juan. Machaq Testamento. A ver, kamsis uka ujanxa. Capítulo 6, capítulo 6. Evangelio de Juan, capítulo 6. Jikxatasiwa verso 27, verso 27. Castellano arun akham sasaw si. Trabajad, no por la comida que perece, mas por la comida que a vida eterna permanece, la cual el Hijo del Hombre os dará, porque a este señaló el Padre, que es Dios. A ver, mayamp, mayamp liyt'anixa. Trabajad no por la comida que perece, mas por la comida que a vida eterna permanece, la cual el Hijo del Hombre os dará. Porque a este señaló el Padre, que es Dios. Mä textompi, mä textompi, ratuk, ratuki. A ver, a ver, a ver. Jikxatasiwañäniwa San Marcos capítulo 16. Wali uñt'ata, wali uñt'ata taqinina. San Marcos 16. Versículos 15, ukat nayraqataru. Él les dijo: "Id por todo el mundo, predicad el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado será salvo, mas el que no creyere será condenado. Y estas señales seguirán a los que creyeren. En mi nombre echarán fuera demonios, hablarán nuevas lenguas, quitarán serpientes, y si bebieren cosa mortífera, no les dañará. Sobre los enfermos pondrán sus manos y sanarán". Gloria a Dios, gloria a Dios. Dios bendispan uka arunakaparu. Ukhamax aka alwatanxa, aka qillqatanak liyt'astanxa, jawka tuqitwa parlt'asiwayañän jumanakampi. Parlt'asiwayañäni ukax irnaqañxat, trabajiñxat, algo Diosan obrapana. Ve, Diosan yapupan, jay ukham sañaspa mejor, ¿no? Diosan yapupana. Mä antiguo q'uchu utjixa. Uka antiguo q'uchunakax armatakïxaw aka tiemponxa. Wali modernoxchixaya. Ukatpï iglesia q'ala llaphïxixa, llaphi. Laodicea, tibio. Última edad de la iglesia Laodicea. Ve. Waljañas iglesianakax utjixa, denominacionanakaxa. Ukan, akan, ya está. Sapa cuadranjama. Walikiskaraki ukax. Pero sin embargo, Diosan arupax siwa, aka tiempo iglesiax q'ala llaphiratawa, llaphirata. Ni junt'ukis ni thayakisa. Llaphi. Ukat Diosax sipï, Apocalipsis 3:14, ¿no? Ukat nayraqatarux. Llaphitam layku lakaxat waq'aqnukuma siwa, axrunukumaw siwa. Wali fuertiw uka arunakax. Pero sin embargo, ukaw Diosan arunakapax. Jisa. Mä antiguo q'uchu utjix, ¿no? Yo quiero trabajar. Amtastat. Nayax irnaqañ munta sixaya. Irnaqañ munta, trabajiña. Jisa. Mundo tuqin mä canto cant'apxaraki, ¿no? Ukax siwa, trabajar, trabajar, trabajar es la ley de Dios. Jay ukham, ¿no? Munat jila, munat kullaka. Trabajañax wali sumawa. Todavía mayawjan, janiw uka textonak liytant, walja utjix Santa Biblianxa. Mayawjan Diosax siw todavía, el que no trabaja, tampoco coma. Khititix jan trabajki, khititix jan irnaqkchix janchinxa, janiw derechonïkit manq'añapa. Wali fuertexaya. Jisa. Ukax qallta qalltatpachaxay jutchixa, Diosax khaya Génesis qallta, Génesis sañ munix qallta. Ukan Diosax sixa capítulo 3 ukana, Génesis capítulo 3. Creo que verso 16, 17 ukawjanakana. Qallta qallta chacharux sixa. Con el sudor de tu rostro comerás el pan. Con el sudor de tu rostro. Jumax wali jump'i ch'aqt'asaw irnaqt'añamaxa. Munata jila, munata kullaka, wayna sañani también, ¿por qué no? Bueno, lunthatax walirakis mirantxixa. Taqi markanakana. Uka lunthatanakax janiw munkitix trabajiñxa. Ukax ocioso, jayra. O mä uruw Diosar cuenta churapxani. Ve, uka lunthatanakax facilatki munix taqikunas, facilatki. Pero Diosax mä uru cuenta mayini. Pero munat jila, munat amigo, radio isch'ukiri, Tercer Éxodo radio ist'iri, Radio Red Wankani ist'irinaka. Kunjamusq'as aka alwatan Diosan arunakap liyt'asiwaytanxa. Porque Diosan khitanitapax aka tiempo jilata William Marion Branham uka tuqix Diosax taqi imantatanakwa qhansuyani. Ukatwa wali Diosar yuspagartanxa. Mä mensajepanxa jilata William Branhampax predikt'awayiw sasina, lo natural tipifica a lo espiritual. Jupax arst'aniway qullan ajay tuqi. Kunatix janchinki ukaxa, ajay tuqirupuniw uñtasi, ¿no? Ajay tuqirupuniw uñtasi, janchinki ukax ajay tuqiru. Entonces, lo mismo y trabajotxa. Por ejemplo, liyt'awaytanwa aka textonaka wal importante. Proverbios libronxa, ¿no? Proverbios 28, Proverbios 12, liyt'antanxa. El que labra su tierra se hartará de pan. Ukha sumasti. Khititix yap yapucht'asixa, camponkiri, camponkiri, jilanak kullakanaka. Jumanakax camponx yasta yapumpi, uywampi ukhamaxay sarnaqapstaxa. Aymar parlt'asiri camponkiri, jilanaka, amigonaka, radio isch'ukirinaka. Jumanakax wali alwat sartasipxtaxa. Campon yasta, trabajiñataki. Anchitax kunaxisa. Yo creo que yapuchkatañaxchixaya. Quranak q'al jik'iraña, yaqhip lugaranakanxa. Yaqhipawjan jichhaskarakiwa. Pero de todas maneras, camponx waliw trabajoxa. Jisa. Pero khitinakatix markan jaktanxa. Ciudades, ¿no? Markana. Ukanakax trabajompi jak'asiraktanxa. Yaqhipax albañilatans, carpinterotans, zapaterotans, yaqhipax wali profesional, oficinanakans irnaqaraktan, pero taqini irnaqtanxa. ¿Ve? Entonces akanx Diosax taqi irnaqirinakaru, taqi trabajt'irinakaruwa parlaski. El que labra su tierra se hartará de pan. Khititix yapup yapucht'asinix, ch'uq satt'aschin, siwars phawt'asiwaychin, trigos phawt'aschin, alverjanaks phawant'aschin, jawasanaks phawt'aschin. O ukxaru pax Diosat mayt'asirakin, Diosax yast lup lupt'ayanini, jallus purxatt'ayanirakini, wali sumapinini cosechaxa. Ukat yast jupax uka cosechanak apthapt'asinisti, uka achunaksti. Claro, trabajinixa, ch'amat ukurakinixa, ni facilakchitixa. Alwat sartasini, yasta jump'i apsuni, jump'i, jump'i. Kunjamatix Diosax sixa Génesis libronxa, con el sudor de tu rostro comerás el pan. Pero waljaninakaw jan jump'i apsuñ munapkiti. Waljaninakaw yast facilataki, facilataki munapxixa. Janiw ukhamäkiti. Munata jila, munata kullaka, jiwasanakax mä ejemploñasawa, taqi puntuna. Entonces akanx siwa khititix yast yapupa irnaqani, trabajini, yapuchasini, yasta satantani, ukat yast trabajini, khuls k'upsuni, warbichunaks lurani, yast ukat qura tiempoxsi quranaks qurarakini, etcétera, etcétera. Yapuchkatani, laq'achkatani, yasta. Trabajo, ¿no? Trabajo. Yasta, kunapachatix achuqxanixa. Cosecha, ¿no? Cosecht'asini. Ch'uqis, jawasas, alverjas, cebadas, trigos. O manq'añapax jilarapuniniw siw. Ve, t'ant'apax, manq'apax. Ukat sixa akan, el que labra su tierra se hartará de pan. Gloria al Señor Jesucristo. Kamstas, jila kullaka. Porque trabajiñan ukxaruxay Diosa bendicirakchistanix. Yaqhipax sakirakipï jumax Diosar jutxam yast, Diosar mantxam yast, taqikuna utjan taqik, janiw, janiw ukhamäkiti. Taqi kun utjañapatakix trabajiñasawa, trabajiñasawa, qharu Diosax bendicini. Ve? Kamisarak justut utjaspasta, jani justut utjaspati. Diosax trabajim siwa. Entonces akanx siwa, el que labra su tierra se hartará de pan. Mas khititix jayrani, jayrasini. Ya está, jupax janiw pan utjkanit. Ya está, jupanx despensapas vacío. Janiw utjkanit. Ni kuna phayt'asiñs, ni kuna manq'añs. Ya. Jan trabajirix markansa janiw kunamp alaqt'asiñs puydkanit. Diosax muniw trabajiñasa. A ver, mayamp mayamp liyt'awañäni, ninkharax liyt'stan ukat kutt'akiñäni. A ver, Proverbios capítulos 12 ukxay liyt'awayastanxa. A ver, thaqt'awayañäni uka parte. Capítulos 2 mayampi, akham siwa. El que labra su tierra se hartará de pan, ¿ve? Mas el que sigue los vagabundos es falto de entendimiento. Bueno, jayritunakax janiw amuyt'askitixa. Vagabundos. Ukhamaki past'añ munix, ¿no? Jan trabajas. Ukatx munarakiw isi, munarakiw taqi kun munixa. Pero janiw trabajañ munkiti. Kunja llakisiñas. Pero Diosax siw trabajim, trabajim, jump'im apsuñamax, qharu nayax bendicim siw Diosax. Janitix trabajchixa, bueno, janirak manq'kpati. Diosax alawataphan. Ukhamax creyentenakaxa irnaqañasaw. Ve? Sitix liyiwaysnax Antiguo Testamento. Noé profetas mä campesinopax yapumpi, yast uywampi trabajirinu, yuntampi. Ve? Eliseos ukhamarak, Eliseox ya más todavía, 12 yuntampi si Bibliaxa. 12 yuntampi Eliseox yasta, yapup qhullintirinxa. Juma liyt'ataw Reyes libro. Pax mä campesinorakichinxay profeta Eliseo. Wali q'aphän jupaxa. 12 yuntasti. Hectáreanak jupax yapuchirinxa. Ve? Moisés, Moisés, jupax uywa awatirirakinwa. Séfora esposapampi. Jetro sata sutinichinxay suegropaxa, ukax wali uywanakanïnwa. Ukat Moisesax, yasta, uywa awatinxa, uywa, ovejanaka, cabritonaka awatirakïnwa. Ukat jupax yasta, t'arwaps yawiqt'asin, lich yasta ch'awaqt'asin, yasta ukham manq'asirakïnxa, is lurt'asinxa. Bibliax siwa por 40 años, 40, 40 maranaka. Ve? Jupanakax janiw jayräkänti. Janiw jupanakax nanaka profetäpstxay, ajllitäpstxay, janiw jupanakax irnaqapxänwa. Jisa, jumax liyt'ataw taqi Antiguo Testamento, Jacob, Jacob, Israel, Israel. Mä uru faraonarux presentasina, nicha, ukat faraonax sän, kunas jumanakan profesionanakamax. Ingenieröptati, arquitectöptachi, jan ukax kun militaräptachi, kunapxtas jumanakax. Jacobox yasta sänwa servirinakamaxa, yapu yapucht'irinakäpxtwa uywa uywachirinaka. Ve, somos agricultores, ganaderos. Jay ukatxaya faraonax churchinxa, Jacob familiaruxa, Israel, Jacob, Israel familiaruxa, Gosén, Gosén uraqi, Egiptonxa, porque uka lugaran utjän umasa, uka lugarax wali jachux uraqinwa, kawkhantix yasta achuntanxa, ch'uqisa, jawasas, trigosa, uywanakatakis utjarakïn pasto. Ve, ukham Diosan wawanakapax janiw jayranakäpkän, trabajirinaka, trabajirinaka, profetanakas ukhamaraki. Ve, apostolonak tiemponsa, Pablo, Pablo, jupax yasta carpanak ch'ukurinxa, carpa. ¿No? Inas auto carpanakächi, yasta. Ch'iwxat'asiñatak carpachi, jupax Bibliax ukham siya, carpa ch'ukuri. ¿Ve? Gloria a Dios. Diosataki irnaqarakïn ukhama. Bien, entonces, jilata William Marion Branham, Diosan profetapas aka tukuy tiempo khitanit Diosan profetapaxa, o jupax irnaqan kunayman trabajonakana. Jupax electricista, electricista ukarakïn, postenakar makhatan, yast cablenak q'iwintanxa. Ukxaruxa, jupaxa cazador, cazador ukax yasta, animalanak katjasirakïnx manq'asiñataki. Ukxarux guía, guía ukats trabajirakïnwa, guía. Ukapachparaki pesca, pesca, challwa katurirakïn jupax. ¿Ve? Ukhamänwa. Ukax mä jach'a ejemplo taqi creyentenakataki. Más que todo, aka mensajenkir creyentenakataki. ¿Ve? Janchinxa. Yukat jupax arsuwayix lo material, ¿no? Lo carnal, lo natural, tipifica a lo espiritual. Ahora ichaxa, janchin ukax paltan, janchin irnaqañ, trabajiñ, uka walikipuniw. Wali suma ukax trabajiñ irnaqaña. Irnaqirirakix janipuniw faltkaniti, t'ant'apas jilaraskaniw siw qillqatax. Gloria a Dios. Jichhax Diosaxa khitarakchistuxaya yapuparu, espiritualmentex Diosaw patronaxa. Diosan yapupax aka uraqpachankiw, uraqpachana. Enteramente uraqpachana. Janiw Diosax bolivianokiti, ni brasilirokis, ni chilenokis, jan ukax Diosaxa enteramente uraqpach jupankiwa. Qullqis quris ukhamaraki, Diosax siwa, mía es la plata, mía es el oro. Munata jila, munat kullaka, a veces jumax kuns ist'akiraktaw, ¿no? Al menos jan Diosap yatirinakax, Diosan arup yatirinakaxa. Qurix supayankiw siw, ¿no? Yasta ukat supay arupanakax wali. Seguramente jupanakataki ukhamäpachaw, pero Diosax arupanx siwa, Ageo, Ageo libron qillqatawa. Diosax siwa, mía es el oro, mía es la plata. Diosankiw suma valoran qalanakasa. Janiw supayan kunas utjkiti, supayax totalmente q'alalu, q'alalu. ¿No? Jupax Diosan lugartanakapak q'iwjañ yati. Entonces Diosankiw taqikunasa. Aka uraqis Diosankiwa. Alaxpachanakas Diosankiwa. Jaqinakakiw jichhürux qurpanak jalanuqasi, ukharu, yast bolivianotan, chilenotan, yast jiwasanaka peruanotan, Estados Unidos, Francia. Bueno, ukanakax mä urux tukusiniwa. Entonces ukhamax trabajot parlkasinxa, Diosax munarakipï jichhax yapupan trabajiñasa, yapupan trabajiñasa. Diosax jawsasistuwa, wilapamp jariqxistuxa, qhispiyasxistuxa, juchararakipan jikxatistuxa, kunatakis jikxatistu. Janiw jupan jayra wawanakapañataki, jan ukast wali suma q'apha, yapupan trabajiri, irnaqiri. Diosax siwa, id y predicad el evangelio. Mateos 10 ukanx siwa, aquí yo os envío en medio de lobos. Nayax uka qamaqinaka, supayanak, jan wali jaqinak taypiru khithapsnaxa. A ver, pastores, evangelistas, maestros, jiwasax khithatätanwa, khithatä, Diosaw khithistu. Diosaxay qhispiyasichtux, Diosaxay perdonchistux, Diosaxay jiwasar qalltatpach ajllischistustux, jupan yapupan trabajiñasataki. Diosax ajllisiwayataynwa, aka gracia tiempotakix 7, 7 chachanaka, 7 ángeles, mensajeros, Pablo, Ireneo, Martín, Colombo, Lutero, Juan Wesley, William Branham. Jupanakax también Diosan yapupan irnaqirinak, trabajirinaka. Jiwasanakasti jisk'a trabajirinakaraki, jisk'a obreros. Jisa. Así que jiwasan deberasaxa trabajiña. Porque liyt'awaytan Evangelio de Juan ukanx siwa: "Trabajad, trabajad, no por la comida que perece". Janchin trabajiñax walikiskiw ukax, ukax janchitakirakiwa. Janchin trabajiñarakiw, janiw jayrañäkiti. Ukax janchitakiwa. Ve, ukat jumax bendicitayäta, kuntix faltam ukax Diosax churatamwa. Janchina, jakasiñamatak ukax pasajerokirakiw, temporal. Bibliax siwa jaqixa 70 maranikiwa, wali suma ch'amañcht'atanak, aliment'atanakaw 80 marar puripxani. Ukat pasanisti ukax Diosan graciapawa. Ukhakamakiwa. Jay ukathaw Diosax San Juan libronx sixa, capítulo 6 ninkharax liyt'itanxa. A ver, kutt'añan ukawjaru, ratuki, ratuki, hasta uraw jalani, uraw jalani. Ukhamaxa liyt'awayñani. San Juan, capítulo 6. Mayap kutt'awayñan ukhitar, wali suma ukawjax. Chax Diosax siw akhama. San Juan 6, verso 27. Trabajad no por la comida que perece, mas por la comida que a vida eterna permanece, la cual el Hijo del Hombre os dará. Porque a este señaló el Padre, que es Dios. Amén, amén. Ukhamax chax Diosax siwa, irnaqapxam, trabajipxam. Janiwa kuna manq'atix tukuski ukatakiki, jan ukax trabajipxam wiñay jakañataki. Jay ukathaw jutasktan jumanakarusa sapa sabadonaka sirviri, yatiyiri aka suma arunaka, aka wiñay jakañ arunaka. Porque Diosaw ukham thaqistustu aka trabajo phuqañasataki. Porque jiwasanakax también khitatätanwa. Dios tuqitx ajllitätätan Diosan wawanakapax algo Diosan obrapan yapupan trabajiñasataki. Pero munat jila, jumax janipï kuns lurañ munktatix Diosatakix. Jani munktat ni kun luraña. No importa kawkha iglesiankamsa, kuna denominacionankamsa. Yaqhipax sirvitañak munarakixa, sirvitaña. Solamente sarañ iglesiaru yast qunt'asiña, junt'ust'aniñ asiento, ukatx yast jutxañaraki nada más. Ukatx trabajirinakar criticaña. Kunja llakisiñas ukax, ¿no? Kunjamatixa Antiguo Testamenton utjanxa, Moisés tiemponx, ¿no? Datán, Coré, Abiram. Yast ukax Moisesan fallapak thaqaskix. Moisesan, Josué, Caleb, ukax pantjastanakap ukanakak thaqask jupanakax. Datán, Coré, Abiram. Jupanak chiqax waljaniraki. Ukax Moisesan tantachawipan pachpa iglesiankaskaraki, q'uchuskaraki, uraskaraki. Jupanak chikäskaraki, pero jupax fallanak thaqaskix. Ni apuykis, ni trabajañch munkit, crítica, crítica, más crítica. Jay ukhamaw aka tiemponx utjaraki iglesianakanxa. Pero Diosaw mä uru cuenta taqi ukanakatx mayini. Trabajirinakarux respetañaw wakisi. Wakisiw respetañ trabajirinakarux. Apoyañaw trabajirinakarux. Diosan yapupan irnaq ukanakarux apoyañawa, respetañawa. Porque jupanakäpxiwa khitinakatix irnaqaski, trabajiski. Jumax bancotpachas amén sañamawa. Gloria a Dios. Uksatamampix jumax trabajiskaraktawa. Taqi chuyma jumax q'ucht'at chuymatpach ukampis trabajiskaraktawa. ¿Ve? Diosax taqi puntonxay apnaqchistuxa. Por ejemplo, aka cuerponx utjiwa nayra, nayra, nasa, laka, jinchu, ampara, 10 luk'ananaka, aka 10pach luk'anay trabajixa nicha. Sapa luk'anaw oficionixa. Nayras oficioni, jinchus oficioni, nasas oficioni. Ve? Laxras ukhamaraki. Jay ukhamaw Diosan cuerpopaxa. Diosan cuerpopaxa. Ukapachparakiwa. Janiw taqis lakakamakïkaspati, ni nayrakamakïkaspasa, ni kayukamakïkaspasa, ni luk'ankamakïkaspasa. Jan ukax lugaran lugaraniwa. Jay ukaw jiwasax thaqtasiñas kawkhas lugarasax kunatakis Diosax jawsanistu. Orañamataki, predicañamataki, visitanak lurañamataki, usutanakatak mayiñamataki, jan ukax q'uchuñamataki, kunatakis jawsantam. Jumax yatiñamapi ukxa. Ukax mä profesionarakiw Dios tuq churatätan. Ukaw misionasaxa. Jiwasax maysk'a misionerorakïtan, maysk'a Mesías. Jisa, mä misión. Janit jiwasax liyt'atanx Mateos capítulos 10. Diosax uraqxankan primera venida ukanxan Diosax jikxatawayäna 12 chachanaka. Uka 12 chachanakarux Diosax churan mä misión. Diosax san sarapxam, sarapxam, parlanipx, panit, panit khitarpayänxa. Ve, usutanakar qullapxam. Diosan arunakap aka evangelio yatiyanipxam. Supayanak alisunipxam. Khitapxsna jumanakar qamaqinak taypir, lobonak uka diablonak taypiru khitapxsma. Pero jumanaka ukan ch'ijipxarakim, gloria a Dios. Entonces jupanakaxa 12 pachax maysk'a Mesías sapxarakin, Mesías sañ munix khitata, mä misión phuqhañataki. Primera venidan jupanakaw sarantapxänxa Diosan sutipxaru. Kawkhantix katuqapxätamxa, gloria a Dios, samarañax uka utankaniw siw. Kawkhantix jan katuqapkätamxa, bueno, wiskhunakam sumanakax apsusipxam, ukan laq'anakas thalarasipxam, mä uruw jupanakaxa taripatani. Mä uruw Diosaw taripaskan jupanakaruxa. Diosaw cuenta mayini. Jumanakar katuqirixa, nayaruw katuqitu siw Diosax. Jumanakar mä t'ant'a waxt'irisa, nayaruw waxt'it. Mä juk'a uma waxt'irisa, nayaruw waxt'it. Jumarutix jan katuqapkstam, nayaru jan katuqkituti. Gloria a Dios. Wali profundoxaya. Jisa. Pero trabajiñaw, trabajiñawa. Wiñay jakañataki. Ukatwa también jutasktan aka radiorusa, Diosan arunakap parliri yatiyiri jumanakaru. Diosax aka jisk'a parte churchistu, aka jisk'a ministerio churchistu. Entonces, de verasawa, kawkhakamay permitchistani. Ve. No importa thayäphasa, no importa tiempöphasa, por lo menos muntanu algo, algo arsuwaña, algo lurawaña Diosataki. Ojalay aka Diosan arup ist'asax mä almas Diosar makhataspa, mä qarjat almas saythapispa, mä usutas qullataspa, porque Diosan arup ist'asax. Sitix creenix mä usutax qullatäxaniw, qullatäxaniwa, ukham siw Diosaxa. Diosax alawatäpxan. Entonces trabajiñaw munat jila, munat kullaka, hermanos en Cristo. Jumax akha tiemponakaw arkta, pero janiw kuns lurañ munktat urasax. Eso sí, criticaña, fallanak thaqaña. Pero Diosatakisti nada, irnaqañasti nada. Así que amigos, hermanos, aka alwatanxa purap tuqiruw mä juk'a parlt'anipxsma. Janchin trabajañaxa walikiw, walikiw, Diosax trabajam siw, pero ukhamarakiw Diosatakix ajayunx trabajañasa, irnaqañasa. Diosax bendicirakpan aka radion irnaqirinakarus jupanakaxa. Aka radionaks naktayapxi, uka maquinanaks apnaqap ukampix trabajasipkarakiwa. Dios bendispan aka instrumentonakarus. Jumax ist'stax aka alwatan Diosan arupxa, ukat jumax participarakim. Vecinorus, amigorus, familiarus, ukampix trabajiskaraktaw, walik trabajisktax. Diosax ukat mä uru pagatam. Diosax pagapunitam jumarux. Kunjamas janchin trabajtanxa, kunatakira trabajtansti. Pago katuqañatak janicha. Janchin irnaqañanix. Yasta. Utjakipunini pagox. Yapu lurasïtasa jumax yasta yapuchätaxa. Uraqir satantätaxa, ukat Diosaw jalluyaskan, lups lupxatayaskan, ukat Diosax ukham manerani jumarux pagarakïtamx, achuyunak churätamx. Juyramas jani faltkanit, ch'uqis, jawasas, apillas, yasta. Ukat Bibliax six trabajitaxa, o trabajirinx, janiw t'ant'apax faltkanit. Ukhamarakiw Diosatak irnaqañanix. O mä urux utjaniw viñay jakaña, ukaw mejor sueldo. Machax cuerpo, viñay jakaña. Diosamp qamxaña. Gloria a Dios. Ukha sumasti evangeliosti. Ukat mä q'uchux q'ust'astan, ¿no? Akha suma evangelio. Chuymaxarus kusisiyi. Masixarus munayitu. Akha suma evangelio. Akha suma evangelio. Akha suma evangelio. Chuymaxarus kusisiyi. Gloria a Dios. Evangeliot jaqix p'inqasiw, pero janiw p'inqasiñasakiti. Diosax siw saram, saram yatiyanim, parlanim aka arunak. Janitix ist'kätamx, bueno, walikiw. Zapatoms apsusim ukat laq'anaks thalarasxam. Mä uru Diosax taripaskani. Pero katuqätamsti, ist'anisti, o bendecitaniw uka personax. Gloria al Señor. Ukwa phuqasktanx aka tiempon, aka tukuy tiempo, último mensaje apanit mä profeta tuqi. Diosay ukhamax bendispan aka alwatan, ukwa parlt'aniwayxs mä juk'a, ukhamax yast wat'antawaytan yaqha uraru, ¿no? Diosax bendispan, ukhamaraki munat jila, munat kullaka, jumanakan jilatama, kawkha chiqanakantix ist'apxta, jumanakaruxa Dios bendispan sasaw saniwayapxsma aka alwatani. Jumanakan jilatama hermano Lino, taqpach hermanos de Perú, Brasil, Chile, Argentina, kawkha chiqanakansa ist'apxta, aka departamento de La Paz, Oruro, Cochabamba. Ukhamax irnaqañani, kunjamas janchinx wali alwat sartanx trabajir ukhamarakiya. Diosatakix irnaqawañani. A veces jayrasiktanwa. Janiw ukax sumäkaspati. Janitix Diosan yapupan irnaqañani, janiw utjkaspat kuna bendicionasa. Ve, Dios ukhamax bendispan jila kullaka, akhakama parlt'aniwayxsma, jutir programkamaya. Diosampiki, mä q'uchumpi tukt'awayxañani, Diosampiki ukhamaxa, Diosampiki, gloria a Dios. Munat jilata, munat kullaka, akapachana sarnaqasax janiw kunaniktansa. Taqi kunatix utjkistuxa, Diosaw munasiñap tuqi, sapa maynirus mayt'istu. Akapachana sarnaqasax janiwa kunaniktsa. Akapachana sarnaqasax janiwa kunaniktsa. Taqi kunapas Diosankiwa, jupaw mayt'askitu. Taqi kunapas Diosankiwa, jupaw mayt'askitu. Inamayakiw yanakapas akapachan utjitu. Inamayakiw yanakapas akapachan utjitu. Kunapachatix jiwxa ukxa janiw apaskati. Kunapachatix jiwxa ukxa janiw apaskati. Inamayakiw akapachanxa tukusir yanakas utjistu. Kunapachatix sarxañäni, janiw kuns apaskañäniti. Akapachanwa taqi munat yänakasas tukusiskani. Ukampisa, Diosan chiqa arkirinakapaw alaxpach markanxa mä suma ut katuqañäni, wiñay jakasxañasataki. Alaxpach markar purxa ukkhax mä suma ut katuqa. Alaxpach markar purxa ukkhax mä suma ut katuqa. Ukapachawa kusisixa wiñay wiñayaxa. Ukapachawa kusisixa wiñay wiñayaxa. Wiñay wiñayaxa. Wiñay wiñayaxa. Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.